posachedwapa tikupatsirani interview imene Banda anacheza ndi Dalitso Kabambe lero lino pa Times Radio komanso Times TV. Taonerani conversation yawo kapena kuti interview yawo kuti adacheza motani komanso Kabambe adayankha mafunso amene Banda anapereka mwayi kwa Malawi kuti ayimbe mafoni ndipo Kabambe ayankhe pompopompo. Taonerani interview imene yachitika lero lino pa 11 tizipange zimene tipanga manifesto tingochoka ku Sunday lino manifesto yabwino imene tikati kuthamanga nayo dziko lonse lino kuhame ma Malawi kuti adzavotere UTM ndi ngoja zake zabwino. Ndimafuna ndi kumvetsetseni bwino Dr. Kabambe. Yes. Ma delegates aku convention ngataka sankhe inu si munthu woti mudzaphatikana ndi wina. I want to get it very clear. Kuphatikana ndi wina ako. Yes. Iwo ngatafuna bwere kumbuye kwathu osati ife bwera kumbuye kwa. Kumbuye kwa why? Siri kubwerezaso zimene zozo ya. That mistake was done. Can you say that again? Ife yo tukupita ngati UTM pa ballot. Okay. Amene akutifuna bwere kumkusana kwathu. Ife kumsana kwa munthu siri kupita kusana kwa munthu. Siri kupita kusana kwa munthu. Chifukwa kunsana kwa munthu sizimayenda ndangokupatsa mbiri Brian. Yeah. From 1964 utayangana aliyesana kha kunsana kwa munthu. Sizinamwendere. Ndi chipani chake chomwe chinafa. Chinatsika. Ndiye kukhala kunsana kwa munthu sino solution. Anthu ena kumanena yayi takanizana mbwere pamodzi ife siti kwamba zimenezo ya. Ife bila convention tikachiwa convention tipati tamange pa ground. Tili ni manifesto yabwino tikayigulitse manifesto yathu pa ground. Tauze anthu chimene tingathe kukwanitsa ndi kupanga chaka chamawa. Anthu adzadivotera mwaunyinji ndipo tidzawina chaka chamawa. Kampeni ya president wa UTM yafika povuta kwambiri, ma temperature kumakwera. What comes to my mind ndi Mai Makuta. Mwadziwa kwambiri ndabwana anga uchipani. Ndiye adatsuka mkamwa masabata apitawa. Kabambe sangakhale. Kabambe adazunza Saulo Chilima. Amaganiza ndalama Saulo Chilima ali vice president. Ndimafuna muyankhe imeneyi. Brani kuyankha wake nkosa vota. Yes. Ndizona adi naka mlembi wa ku foreign affairs. Yeah. Chifukwa accusation yakuna kuti ineyo nakaniza carpet ya olemekezeka a vice president imene ijayo. Yeah. The late Dr. SKC nakaniza carpet. How ya DPP? How ya DPP. Okay. Ineyo nali kuboma. Yeah. Nali mlembi wa unduna ozangana maiko ena foreign affairs. Yeah. PS wanka napatsidwa September 2015. Okay. DPP itangulowa amene mboma 2014. Okay. Nachotse nakwezedwa kuchokafika kanga the governor of Reserve Bank April 2017. Zaka ziwiri nakhala ine PS wa foreign affairs. Mu 2017 imene machoka kukhala PS foreign affairs nkuti ubale wa president ndi vice udakali wabwino nthawi imeneyo ukumbukira Brian. Ukumbukira moti even September wa 2017 tinali ndi mkumano wa ukulu wa akulu mabanki ma insurance companies ndiye na hotelo umene tinapanga lead ife wa Reserve Bank ndakapempha a vice president manager kuti adzakhale mlendo wathu olemekezeka pa sonkhano meneyo chifukwa ndinkagwirizana nawo malemu nthawi manager analanzanga partly chifukwa tinaphunzira zofanana timapanga zofanana mu ntchito mwathu ndiye ndimagwiza nawo kwambiri malemu. Ndiye sizoona kuna kuti ineyo ndikakanize carpet iwo aja nkomwe ubale uli bwino. Okay. By 2017 mene machoka foreign affairs ubale uli bwino mukumbukira UTM inapangidwa 2018. So Mai Makuta kuyamza sina chitike olo tsiku limodzi sizinachitike zimene zicha. Ine ndikuti ubale pakati pa president ndi vice unali bwino mpaka 2017 ni machoka ine ku foreign affairs April. Mene amasemphana ndikumakayambisa chipani cha UTM ndi 2018 ineyo ndili governor wa Reserve Bank ndipo paliso accusation akunati ndili governor wa Reserve Bank akuna kuti ineyo ndinkaganiza ndrama kuti nozi sapite ku office kwa vice president kodi Reserve Bank imakhudzidwa ndi nkhani za budget za ministries sizoona zimezi nkhani za budget za ku treasury. Anthu akafuna ndalama za maunduna amapita ku treasury a minister ndi a budget director ndi a treasury amene achana apanga ndrama zokoza ndrama za maunduna osiyana sapanga ndi Reserve Bank ya Malawi. So you're not worried kuti anthu akulankhula ngati zimene nzabodza ndendali simati apanga hit up ndi ale samatha kunena chipina ngathe kunena. Okay. Kuma zimene nzabodza ino koma simu upanga ndale zonenana
ine ndili ntchito yako ndauze kuti chumachi chasokonekera bwanji. Yes. Ndipo UTM malinga transformation agenda yathu tingakuchikonze bwanji tingatane kuti tilatsogolo zimene ndikulimbana ndini osati nzikamba zaina kuti amphuna ndi ifupi na ndi aitali iyayi. Amenewo Dr. Dalitso Kabambe, former governor wa Reserve Bank of Malawi. We are in a 2-hour discussion. Mazulowano, 4 minutes to the hour of 5. Presidential aspirant. UTM ikupita ku mavoti weekendi ikubwerayi. Titsekula malaini athu posachedwa apa, but I think I will not be a good anchor. Pali mafunso awiri amene nenena kuti ndikufunseni and you bear with me. Mafunso awiri. Anthu amanena kuti akuti inu muli governor wa reserve. Mudadzikundikira kwambiri salary 28 million munthu mmodzi. Kuzimene zidachitika nzona ngati if that happened. Dziko losauka ngati limeneli munthu ungamatenge dzindalama zonsezo wekha. Muyankhe imene ikatha imene pali funso linaso. Dr. Kabambe. Ndathokoza Brian wandipatsa mpata oti ndiyankhe funso limeneli. Yeah. Ndinadzakhala ndi interview I think pa Zodiac 1 hour. Ndikoza nkhani imene iyi ndifuna ndikuonetse ichi. Dr. Kabambe. Ndathokoza Brian wandipatsa mpata oti ndiyankhe funso limeneli. Yeah. Ndinadzakhala ndi interview I think pa Zodiac 1 hour. Ndinadzafotokoza nkhani imene iyi ndifuna ndikuonetse ichi. Ichi ndi salary structure. Okay. Ya ku Reserve Bank. Okay. Salary structure imene anayipanga approve mu 2012. Okay. Ine kulibe. Okay. Mu 2012 napita ku Reserve Bank mu 2017. Okay. Ndiye mukayiona salary structure line yambirirayo. Okay. Ndiye line ya position ya governor amati position number 19. Okay. Grade 19. Okay. Grade 19 kuonetsa kuti salary kukathira 369 million kwa chapa chake. Yeah. Imene anapanga approve mu 2012. Inu musanafikeko. Ine ndisanafikeko ya. Okay. So ine ndafika ku Reserve Bank. Yeah. Kalata yanga so ndikuonetse. Utaiwerenga. Ungoona Tituwerenge? Yeah, basi ungoiona. Okay. Ndikhoza kupatsa kopi. Okay. Ndikufotokoza. Okay. Salary ili pamene bobo yanga. Yeah. Ukapanga divide figure aperekapo ndi 18 million kwacha. Okay. Imene ndinapatsidwa it was within the salary range. Imene inakhala approved the salary imene anayipanga approve 146 to 369. Yeah. Imene ngati 12 million kukathera 30 million kwacha. Okay. Sine napanga approve nangozipeza ku Reserve Bank. Okay. Actually Brian ineyo tu 1998 ndimene nachoka ku college University of Malawi. Yeah. Kukamba ntchito mboma ndiye panali ntchito napeza ntchito 5 Asanamwalire bank ndipatsa ntchito akufoja ndipatsa ntchito ena ndipatsa ntchito NGO akusilinda ndipatsa ntchito ni ntchito 5 college and ntchito zimakhaza mbiri. Koma ine nasankha ntchito ya mboma because I grew up in a family where both my parents were civil servants, public servants. Ndiye ndinkaona ngati kuti kukhala ntchito as a public servant ndi yabwino kwambiri. Nchifukwa nasiya ntchito zina zonse zija zimene nazipeza 1998 zija ndikusankha yawo civil servant ngati economist mboma. Yomalandira nthawi imene yoyo salary yanga inali 3100 kwacha. 3,100 kwacha. Ndipo from 1998 mpaka 2017 naline civil servant. Masalary yanga amakhala amene kuchoka pa 3,000 ufika pa 10,000 kena unafika pa 50 kena ko 100 kena ko chani mpaka amene machoka ngati PS salary yanga ili 1 million kwacha 2017. Mmene makafika ku Reserve Bank napeza kuti salary structure zawo ndizoyambira position ya governor from 12 million to 30 million. That was the salary range ya governor. Ine napatsidwa salary ya 18 million kwacha. In that range sinapange approve ndine ndi anthu akamanena hey ya amene uchi anazipatsa masalary anazipatsa ndizaboza zenizeni zongofuna kuti ayipitse dzina la Kabambe koma zona zake nzoti for almost 20 years. So malandira for 20 years. Yes.
20 years salary yanga inachoka pa 3150 kwacha as a civil servant, as an economist kukafika pa salary ya PS nthawi manager 1.6 million kwacha in 2017 kwa amene apita ku reserve bank nakapeza salary range izizi ndenda apatsidwa 18 million kwacha imene wayo ndakuonetsa apa ndi anthu akamakana 30 million kwacha apa ndinamizira ifwa salary range ya reserve bank ndi 12 to 30 million kwacha koma ine ndinapatsidwa 18 million kwacha, so malandira 18 million 18 million kwacha. Okay. That's the salary range. Okay. Yes. And Komanso by the way, yes, reserve bank policy yao, yeah, ndiona kuti anthu ena kunjako ama ndi andalama zambiri posa reserve bank ndi reserve bank masalary yao ama apanga akulu reserve bank ama 75% of what the market is offering. Ndi imene 18 million kwacha ndi almost 75% of what others receive out there. Ndai manager aku press corporation amandira masalary in excess of 40 million kwacha. Okay. Ine ndili pa 18 million kwacha. Okay. Ndipo range hii ya 12 to 30 million kwacha ndi imene governor aliyense kuchokera 2012 mpaka na pano, okay, amalandira. Ndiye kungopanga single out Kabambe kuti Kabambe akulanda ndalama zambiri koma mwa ena onse from 2012 ma governor onse range ya salary imakhala imene hii, including the current governor, but people just stick to DK kuti amanda salary yambiri 10 kambi za DK, which is very very unfortunate and unfair. Funso lachiwiri ndila kuti mukuyankha milandu ku koti and yet you want to be the president of this country. Zuoneka bwanji ife tiziti zuoneka bwanji? Brian, yes, anandimanga 2021. Yeah. Ndipo nthawi imene animanga anandipitisa kukoti amakandiuza na akuti ineyo ndinauzana kuti apereke ma figures olakwika kwa IMF. Amaicha kuti misreporting. Yes. Misreporting yo ndi nkhani ya net international reserve figure imodzi. Yes. Ya net international reserve. Yeah. NIR. Yeah. Figure ya NIR yo imene amapanga calculate a team of technical experts. IMF ndi ya reserve bank ndi na hotel kupanga calculate that figure. Yeah. Kubapititsa ma figures amene ajao as part of the program imene malo ina nayo ndi IMF. Ndi amati ma figures amene aja anali olakwika. Ndiye that was the essence of the misreporting. But Brian, look, it's an issue of a formula. An issue of a formula, and it's not something that the governor deals with. Okay. It's something done at the technical level, not the governor and the Minister of Finance dealing with an issue of a formula. So it is an issue of a formula. That's why since 2020, the challenge has been kodi mulandu wake mpino kodi Okhunza na formula ndi mulandu wa mtundu wanji menewo. Ndiye munamba nthaijai fana anadzapanga uje na accused tonse ndi mwanamveka natu usamo, yeah, ndikutsalamo ine ndi amathanga. But the challenge all along has been kuti apeze the right charge. Yota andipake charge kuti mlandu huu opanga kuitsa formula mlandu wake ndo akuti if a person enough on view the formula was correct, absolutely correct. Koma nkhani yake ndi ya formula anyway tikambe nkhani ya formula ayo kuti ndi akuti inalakwika, which we can contest and we will contest. Koma nkhani yake ndi ya formula koma formula charge yake ikuvuta kuti ipeze malamulo a dziko kuti formula mlandu wake ndo akuti. Since 2021, I've never taken plea as of today. Yona kuti mlandu wake nduwu ndiye ndine kuti ndikuvomera kapanda ndikukana chifukwa zimene abweretsa ku court zimakhala zoti our lawyers contest, and as a result zimapezeka kuti basi mlandu padakalibe mpakana pano. I've not yet taken plea kuti mlandu wanga nduwu since 2021 I've not taken plea kuvomera kapanda kukana because mlandu sunadziwike mpakana pano. Every single time they bring an issue, they try that, all that is thrown out in the courts. Mukumbuka pachana afuna kufuna kuthetserana. Mupita kumasankho muli ndi dzingwe nkhosi ngati a Donald Trump. Ndi pita bwanji a Donald Trump wanena wapeka chisazo cha bwino. Yes. Wa America. Yes. President wa America. Yes. Donald Trump anali ni milandu 88. Iyeyo kusiyana so ndine. Iyeyo was charged. Ine have not yet been charged. Okay. Number 1. Okay. 2. Number 2 pa iyeyo 34 inali oti ampeza ni milandu. Convicted. Ampeza ni milandu 34. 34 felonies ampeza ni milandu. Milandu chaenda mpaka mapeto 34 ampeza ni milandu. Lero ndi president wa America ora nani ndi milandu 88. Yeah. 34 felonies yoti apanga ucheni ampanga charge kuti walakwa. Ine natengera 2021
mpaka na pano sana ndipatse charge kuti charge yanga ndi ndiye ndione kuti ndivomere kapena ayi ndiye ndikaka ndikokhala president ndikhala president dziko lino chaka chama mukhala yes ndikawina convention ya UTM chifukwa UTM ndimene adzakhala president wa dziko lino chabwino nyimbo times hello tikudziweni ndi kumene muli madzulo ano Obro jogera kumpemba planta. Obre mwayamba utimvera nthawi yanji? Mayambiriro mayamba ndipo mayamba Kabambe nyimbo zoyamba introduction I was there. Apatseni moni Dr. Kabambe akukumverani pa wireless pan. Bwana Kabambe bwana. Ndiri bwino ka inu bwana Obre kumpemba. Ndiri bwino. Ndi zoyankhula ngati comment mwaso ndikukusanyana mafunso awiri ngati mwaso. Please go ahead. Kabambe jambira ndikufunira zabwino zonse kufuka mukupita kumkompikisano ndetse kuzoze kukabwera jani zikomo mukoza kukaluza mukoza kukawina kuma mukapomeza chinga bwere kwa chisango cha anthu amene ali akufanyika kuma nadindi kukuseni kuti unachoka kuti zifua zake siri kuzikonga kufuna family kubanja linakali Mabene munapita ako amene tili kuchanga ndi masupporters kuonerera tinaona kuti kupita chifukwa kumbe nkafuna udindo kati mtsogoleri ndidabuduka kuti unakuchakosa kuti anyamata alowe kata utsogoleri wawo wakalero udinde wamphamvu anakuzokosa bomali ndi ena gulu lina lazi ngana nakuonerera kuti tisata yemweyo gulu anthu ena kuchitoka zamsadzati kakati wakuzulumia kumene tikosa kwakhalasa utsogoleri njala ya utsogoleri mutafika uku nene kabisa mwana kunyimpungu ngo wahuru anakuwa kandi majegede manozeka mwatu kwa nyimpungu kwa mandilo mungoliba mtima bandare pakale kuliko telegeze kuti muna convention kuja mwaluza this primary convention mwaluza mukafuna kotera mala kuti mudabirira loka ku UTM nde ili yoluza UTM which is out of government mutakani inunga luza convention kumanso onga kale ndio muda wina ndio kuvezeka kuti convention yokuja anthu mwekujawo convention yomwe wina pa president wa dziko mwagwanso chikani chanu sinachite bwino wena awina mudzapitirizabe kuthandizira UTM muli koluza kongo mdzakati na 5 chinaso pafuso momwe ndikuchita na 10 ndechereze kuti inyo unalephera pa convention mzanu wina kanti ajamali akambala ndati wawina na mimi yono akwesa maganizo kuti isedi mangangulizana ndi UDF ndi mangangulizana ndi akodi kuma tikhaji wiki takambirana ndipo ineyo ngati chingolija zizana nacho ino mudzacho wakachipanicho kuti mukufuna wabikhala mwamba musukhala tsogolo foso yamba kalimeno foso wachiwiri mukulemba kasiti akulemba ndithu ndikuwaona akulemba foso wachiwiri nali ndifunsa kuti nzeru zijamu kuti fotokoza kuti uyu adatere unakusokoleza chuma utufereza litantsisa uyadzaje lijeje zimene zizi ife anthu amene zili amalawo pa mulungu tidazimvakale kwa malemu SKC IMCP sadawine chifukwa cha mfundo zawo achakwera sadawine chifukwa cha mfundo zawo achakwera adawina kuya manifesto ya UGM inyoda ali manifesto ya bota Malawiyu alibe kuthelera kuti angakusetere 4000 chimene zoona Malawiyu saba ngakole sokwanyina kuti angasetere ili yote milebo manene kabla kuti kwa malemu Chilima mina manene mkuu wa usomunteje Anamwalire siku Mafunso rosese timalira koma kuti adali mkulu wa bota kwambiri anada ononga dziko likufipa pamene ndi inuno kwenji sikungatheke mkamaya nkhwala nopa mudzivomereza kaye kuti ifela ndiye mutana amanthawi ya Chilima ija ili ndiboza lalikulu mapanopa tibwera ndi zinthu zimene zimene zingazinene zoonadi zimene zikhuza kuchitika kuposa kuti mudzinena kwenyo akabamuna mgulano ndakumfanira kuti awawa anekutalisitapereza awawa chuma sale kuchiyendesa bwino awawa mukwanira musaiwale kuti this is formality of government anayamba pamodzi ndi Chilima inu kulibe process inali ndi hope kuti with Chilima akwanisa masomphenya nane manifesto kulephera kwacha kwera lero we don't just point a finger at Chakwera we point a finger at Chakwera and malemu Saulo Chilima because they were both liars. I think you have made your point clear. We want to take as many calls as we can. Let him answer these things. Finally, akumbukira so kuti mneneri wa chipani Njawala. Dana my photo goes up interview again. Kuti iwowo
akuti tipita ndi chipani china ndi tusi tingakhonza loka 50% ni mtunda. What does he mean as a publicity secretary of the party after something with? Aubrey ndikufuna ndikuyamikeni kwambiri kuti munapeza mpata wotimbira madzulo ano. Mverani wireless yanu akuyankhani Dr. Kabambe. Mwatilemekeza kwambiri. 099-847-5904. Let's take those ones, then we'll take another call. No, that's better, Brian. Yes. Kuti ifo afusuka ndatatu 24 onse awayika pamodzi. Ndingowatsimikizira Aubrey kuna kuti ineyo kuchipani cha UTM ndabwera ndikukhazikika monga wina aliyense amabwero a chipani ndikukhazikika. Chipani cha UTM lero anthu ambiri mukaona anachoka ku DPP ndikudzayambisa chipani cha UTM akhazikika kumene kuja chipani cha UTM sakubwereranso kwina kulikonse iyayi. Ndiye ine ndi mmodzi wa iwo oti ndabwera ndadzakhazikika ndipo sindiso ni maganizo opita kwina kulikonse. I exercised my right kuti no ndilowe chipani kuchoka chipani cha DPP. I also exercised my right za constitution kuti ndilowe chipani chiti komwe zipani zinalipo zambiri ndikanatha kulowa chipani china chilichonse koma nasankha kulowa chipani cha UTM chifukwa chipani cha UTM chimene ndikuona kuti chili masomphenya abwino komanso ndi chipani chimene chili ndikuthekera kwakukulu kuti chilowe mboma chaka cha nthawi zambiri. Aubrey anthu ambiri m'malawi muno akamati akuchoka chipani nthawi zambiri amachoka chipani kukalowa chipani chimene chili kolamulira cholinga choti akakhale nawo pa tebulo azikadya nawo. Ine sinalowe chipani cholamulira kuti ndikapeze kale pali nyama pali nkhuku ndikadye nawo nkhukuzo iyayi, koma naona chipani chimene chili ndikuthekera kuti chaka chama chikhoza panga boma, chipani chimene chili ndi masomphenya. Ineyo kwambiri zimene zinandipanga move kuti ndilowe chipani cha UTM nkhani yothetsa tsankho dziko muno komanso nkhani yothetsa katangale dziko muno imene manifesto ya UTM inakhazikika kwambiri komanso nkhani yotukula dziko lino likhale tsogolo labwino ndilowala. Zimenezo ndimene zinandidolola ine nitachoka ku DPP kuti no ndi poyang'ana chipani imene ngathe kulowa naona kuti chipani chimenecho chimene chili chikuthekera kwabwino chili masomphenya abwino chikukamba mfundo zabwino ndi chipani cha UTM. Ine am a proud and a happy UTM member and I'm home and dry ku UTM. Chotero kaya ndikagwa ku convention sindikadutsa sikuti ndichokanso yayi. Ine ndi wa UTM basi ndikakhala MP ndikayima MP kwathuko ndikuwa ndikawina ngati UTM MP komanso chaka chamawa atata ndisankha convention ngati president wa chipanichi takagwa chaka chamawa ine tikakagwa ndikapitiriza MP wangawo komanso kupitiriza kuyendetsa kutsogolera chipani cha UTM ngati ndikasankhidwe. Ndi pasakhale nkhawena iliyonse yoti ine ndabwera kuti ndichoke ndithawe iyayi monga mmene ina anabwerera mbuyo mupoyambisa chipani cha UTM analowera chipani cha UTM. Ineyo ndalowera chimodzimodzi sinafune jera chifukwa kanafuna jera ndikanapita ku chipani cha MCP chimene chikale mboma kuti mwina akandithandize zina ndi zina moyo wanga ukhale wabwino, koma nasankha chipani chimene chili masomphenya abwino ma values ma principles abwino chifukwa chake ndili ku UTM. Nkhani ina mwayi fotokoza ndiyona kuti ena ma aspirant ena akhoza kumuna kutenga chipanichi chilowe mu mgwirizano ndi zipani zina. Ineyo kwa ine maganizo anga ndikuyimirira pompo pona kuti chipani cha UTM chingathe kulowa mboma pachoka. Ndikupati chipani cha UTM chikangochoka ku convention chipatsidwe at least 6 months yabwino yopangaso yodzitolera bwino ipite pa ground ipange kampeni mwamphamvu. Ineyo mmene ndikuonera anzathu aimisi pa boma la avuta la kanika ili kupanga rani nanena kale na kuti ntchito ya boma ndikukonza moyo wa anthu mdzikomo kuti anthu akhale abwino akhale moyo wabwino akonze mavuto limene munde awa akanika ena wanso anayesapo zipani zina zinayesapo zinakanika. Ndiye I've just received a text here from publicity secretary la chipani chanu. He's also listening. Akunena kuti please correct Aubrey kuti I didn't say we are going with another party. So element yoti UTM might go with another party. And amena anachita kota njawala akwakanina kuti he didn't say that. Ndathokoza kwa mchifukwa ndikanane na chimodzimodzi. Yeah. Kunena kuti izi zokhala kunsana kwa munthuzi. Yeah.
izizokhala kunsana kwa there is no record in history ya Malawi ukakhala kunsana kwa munthu zimakuyendera sizimayenda apapa palibe sozokambira and you're very serious about it kwambiri ndipo so serious on UTM chaka chama ikuwa mboma ikutenga boma chaka chama ipange run government next year UTM ipanga zimenezo bro ndiza kuitana ukuthi uzakhaleso mbele boma limene Ryan Kumuzunza labera Malaimo amadzathetsa amayicha kuti stupid federation utsankho atsamunda limene afuna kudzithetsa UTM manifesto yake ikunena kuti we are united akufuna akalowa mboma adzathetse the stupid behavior ya nepotism tribalism cronyism mu ntchito za boma aisese yonseija nde a real UTM member wa UTM alliance kandikawina ndine kakawina ndani ifeyo a UTM tukuti nchitide woyipa onunkha unchitide omasankhana mitundu kuti president akachokera uku alliance ogwira ntchito achokera kumene kuja ma contractors azipita kwa anthu amene ajawo ntchito zonse zaboma zipita ku madera amene kuchokera president zimenezo zidzathe Malawi akhale Malawi mods 099-847-5904 on this beautiful Monday. This is Times Radio. Hello. Hello, Mr. Banda. Tukudziweni ndi kumene muli madzulo ano. Sorry, I won't mention my name, but I'm from Banda. Chabwino tiyankhuleni. Toyamba yatokoze bwana Kabambe. Kuti afuna atithandize ita Malawi tikufunika president ngati Dr. Kabambe. Bwana Kabambe. Ndokumvani. Ife tikuthokozeni kuti we see the SKC in you. We see the SKC in you, bwana. Honestly, timasowa ntchito zanu. Ndipo apapa mukutithandiza kwambiri. UTM now tikuipanga rebrand. And now ifeyo tukufuna mudzatisogolere dziko lino ndipo pabalo tikaoneke bwana. President ndiye mweyi ndipo titi kusintha. Ndifuna ndiyankhule kwa ma-delegates kuti president ndiye mweyi DK 2025 oye. Ndithu bwana wanga. Ndikuthokozeni kwambiri ngakhale simunafune kutitchulira dzina koma tikuyamikeni kuti mundapeza mpata wotimbira madzulo ano. Ndathokoza kwambiri. Zikomo 28 minutes past the hour. Because abanga ko comment. Yes please. Yes. Ndi athokoza sanachule dzina. Komano ifeyo a UTM panopo. Tadziuza ona kuti SKC tabelesa slogan yatsopano. SKC tumati SKC ndi iweyo. SKC ndi ineyo. SKC ndi tonsefe panopa tonsefe a UTM tasanduka SKC tonse ndesi munthu mmodzi so yakuma tonse kuyambira kusanje pana kuchitipa ali yense wa UTM panopa wavala kuti ndi SKC tonse tidzagwira ntchito limodzi kuti tidzakwaniritse masomphenya ndi maloto amalemu ngati ana amalemu. 099. Thank you very much, Dr. Kabambe. 099-847-5904. 29 minutes past the hour. Hello. Hello, bwana. Tukabali bwana. Tadzuka kainu. Naswera. Zikomo. Sitadiki pereke ndemanga pamene bana Kabambe yankhula apo zimene tampa pamo mpena yankhula. Tikudziweni ndi kumene muli. Kuno kumanyowe ndine Stefano. Tiyankhule na Stefano. Tifuna zimene choona zimene yankhula bwana Kabambe kazimpa. Mfundo zimene ayankhula zochakuka tazimpa. Kumabora ano kuti iwowo asatire kapena agwire zimene ali nazo kuti boma akalitenga tayendese monga mmene iwo ali. China chimene chatigwira moyo mtoti kupesa sankho. Machisanzo nyumba za boma zonse abusa chakwera nachosa wina aliyense ndikuyikamo awo achipani. Anthu onse amene analemedwa ndi boma anawachosa nyumba zonse za boma 5. Modi panopa nyumba za bomamo muli achipani okhaokha kuchokera Lilongwe, Leza, komanso Nzuzu onse aku Centuricho ndamina za nyumba za boma.
moti onse amene anachokawo ina anasuma kukoti koma milandu yo mpaka pano sikolowabe mukoti iwo akuipondereza chifukwa chonena kuti anaphwanya malamulo a ntchito za boma ndipo peza kuti ilo zili ndiwo ife tingoti ziko koma bwana Kabambe watithandize tikudziwa kuti mfundo zawozo chaka chammawa amene watenga boma tikuyamikeni. Yes, lochitika kuboma yes, ikwachoke tikuyamikeni kwambiri kuti mundapeza mpata wotimbira madzulo ano. Zikomo kwambiri. Mverani wairesi yanu akuyankhani Dr. Kabambe. Zikomo Dr. Kabambe. Ndipande kwizanda Stefano Brian, ichichi tichitenge ndithu kuti kumalawi kuno sizateka kulikonza dziko la Malawi tili ndi tsankho. Siziteka ndifuna ndipereke chitsanzo cha Manchester City. Ndimakonda kuchipereka. Munachine naso poti pano pa radio timu ija kuti yambe kuwina nkumatenga premiership ina asintha ma players kusintha kwa chimpanelo ndukhala ndi anthu amene ali akatswiri pa position iliyonse anayamba kuchita bwino. Malawi kuti akonzeke izizi zomati kuti kumamusankha munthu kuyika position ifani mbale wathu ndi wakuchipani, zimenezo ndi zimene zikuononga dziko la Malawi. Dziko lino ndilali ng'ono on every single position. Tipeze the right person to hold that position purely on merit. Merit and merit only. Osati chifukwa kuchokera ku misuku uifaa uchoka kutekerani ndeti zitisankhana kumaikira namba pa positions because of that. Tikuononga dziko mukadzakhala president mudzachotsa amene analowa chifukwa cha mtundu. Actually ndi ambire a Malawi. Amalawi tini ntchito chaka chamawa. Tikufuna munthu amene ayendetse boma. Ife tikasankha mwachitsanzo napereka kale chitsanzo tufuna mekanika tikonzere galimoto ndetu ukantenga uko onesi wakuchipatala kumpatsa galimoto atikonzere galimoto sikonzeka. That's right. Chaka cha mawa a Malawi muyang'ane ma candidates whoever it is ali pa ballot. Kodi munthu kunsankhai kuti akalamulire dziko la Malawi ali ndi kuthekera, is this the right person? Ali ndi ma credentials onse ndiye ife timasankha dala nesi kumpatsa galimoto atikonzere galimoto kumadzalira leta. Kodi ya Manchester ija munayimaliza? Ndimeona zoti zikufunika nzona kuti Malawi uno tiyambire pa ballot chaka cha mawa. Tiunguze kodi awawa achipani abweretsa nganya A, awa achipani chabweretsa nganya C, awabweretsa uyu kodi pa candidates awawa amene ali better placed, highly qualified kuti akapange run government affairs chaka cha mawa ndi ndani. That's the first point. Munthu ujaso akasankhidwa that position aonetsetse kuti ma cabinet ministers kandi ma PSs kandi ma positions onse down everyone else tukusankha purely on merit alone. Osayang'ana kumene munthu akuchokera. Ndiye kuti tapanga timu ya Manchester imene iyambe kuwina mtsogolo. Zimene zongati sitingakonze, we should forget about developing Malawi tikapitiriza ndi mchitidwe uwu omasankhana ndikumangotenga manyaka kumayika ma positions oti satithandiza koma tisankha anthu oyenera on every position osayang'anira mtundu kapena kuyang'anira kumene munthu akuchokera. Komanso izi zina izi zomanena kuti contract ya public sector tiyapatse yawo chifukwa amachokera kwathu, project tiyapatse tiyike kwathu chifukwa kumene ndi kwathu. Zimene zizi tikuononga nawo chifukwa tikumpatsa munthu chifukwa tikumudziwa chifukwa mbale wathu wakuchipani otani amene ujayo saka kugwira ntchito yabwino aticheche mola kuika sizikhala zabwino. We need to sort out all that mess in my own submission to this nation. Ndiyo nina kuti ngati pali nthenda yativuta mdziko muno, nthenda number 1 ndiyo sankha anthu maudindo molakwika. Nthenda number 2 ya corruption. Tikangothana ndi nthenda yosankha anthu molakwikayi kuthana ndi nthenda ya corruption ndikumapanga zoyenera dziko lino, Brian, you'll be surprised how fast it can develop. Ngati mwango tipeza kumene it's now fast approaching 25 minutes
to the hour of 6 Central African Time. Tikuchwa zimene zichifuka ena akutimvera in different parts of the world. Ndi Dr. Kabambe, our 2-hour discussion. Ndipo this hour taipereka kuti titenge ndemangazano. Timwere madzi pang'ono. Kuno kujeri kumulanje. Tiyankhule na Banda kulujeri. Abwana Kabambe ali fundo za buno. Ndipo athokoze ti abwera nthawi yake. Koma anthu akumuzi angazindikire bwanji fa bali anthu ena akungumva sana aoneko fundo zawo sakuziziwa anthu amene angafikire bwanji Chabwino. Mafamu ndisifire bwana. Ayi akuyankhani. Fanda ino ipo sikumavuta yayi kuma munthu ayi mwake mukuti apange malonjezo zongati anthu azimavuta. Ndikumulumbi bwana wanga. Foni yanu ndiyofunika kwambiri, ndikufuna ndikuyamikeni kuti mudapeza mpata woti mukhoza kutimbira telefoni madzulo ano. Ndimulumbi bwana wanga. Thank you very much indeed. Dr. Kabambe, muchitanji kuti nkhope iyi kapena mwina mudikira kaye ku convention iku kuti ngati mutakawina ndiye si campaign yamba tsopa. Brother, ndiyambe ndi mfundo imene anena Banda. Yes. Kuti muli ndi upangiri, muli ndi nzeru zabwino. Yeah. Nimafuna ndiyambire payonepo apo kuna kuti malayi muno muli anthu ambiri anzeru. Alipo ambiri anzeru. Ndifuna kupita mprogramu hii Brian. Chaka cha mari kupita kumasankho. Chonde. Anzeruno amalawi chatulukana. Okay. Izizi zomangokhala mastand. Ndikumaona zinthu zikulakwika ndi ifandali pa ground. Ndikumangopanga complain, umangodandaula simupanga bwino. Mukanatere chonde kwatsala 10 months to the next general election. Tulukani. Monga mmene ena afera tulukira kulowa ndale chonde tulukani. Tiye tibwere pamodzi memane nzeru zathu zonse tizibweretse pamodzi tilowe pa ground. Tipite pa ground limodzi ndi ma politicians ena akale tikhalira limodzi kuti chaka cha matiro limodzi mboma. Ndenda meme enanso angati ife ndi kupatisa po Brian tikayime pa ground ndinu nomwe osamango lemba news kunena nkhani zomango nena kuti mwalepera mukukanika tabwerani tunanga tizakonzere limodzi zonse bwerani ndiye nthawi ndi inotuluka chifukwa tsanteni manzi kuti tikalowe tikhale masankho dziko muno andi masankho monga mmene mwanenera ineyo mmene ndatulukira ndipita kaye convention. Okay. Kukonstituency kanga ndayamba kale campaign kufandike mesunga MP then ndayamba kale pa ground ndayamba kale akundidziwa constituency kubene kuchita kuwiri kuti kwina kutakhala kuti kwalephereka ndizapanga zonse uku kundiwina ukuso ndikawina kuma kukonstituency ndiye kwanga kumene kundifanga kale MP kumene kuko ndiye uku ndatuluka kale pa ground ndikupanga campaign ndi anthu a constituency ozandivotera ine ayamba kale kundiona koma no ikakhala campaign inayi ikufunika ndikadutseyo convention kuti no atati ndakawina mene kucha ndine president wa UTM ndiye mudzaona campaign imene kwapule kukhala campaign osele masewera tithamanga umwanjeko Banda wadziwe tibwera kumene kulimbuliko tipanga cover the whole country tipanga campaign osele masewera mukakawina ku convention iko nanga tikuti akuchosa boma kaya kuti UTM ile mboma kuti UTM ile mboma si masewera tu mukino panga campaign osele masewera ndiye tipanga campaign ale satidziwa ndikakadutsa mene kuchako tipanga campaign ndipo kuti tipange boma chaka cha mawa. 099-847-5904. This is Times Radio. Hello. Tikudziweni ndi kumene muli madzulo ano. Ine ndi Keni kuno ku Nchewu. Akeni ku Nchewu takulandirani tiyankhuleni muli pa wireless. Netu zandalezi panopo zomasokoneza mutu. Zomasokoneza mutu? Chifukwa andalewa makhanga tiana zochitika zawo akumatinamiza makhanga kuti ife akifusitsa koma chimene ndimachiona nchakuti ndale zathu kumala kuno zikutivuta chifukwa cha bodza la anthuwa. Ndikukumvana Ndokumvana mfumu.
chabwino ababa kunena kuna bwino zamphamvu ndithu zotigwira mtima koma akatalo amboma amasintha zochita chikulu chikukhala kuti afuna akhutitse mimba zawo mimba zawo zikakhuta pamene amaganizira za asifa akumodzi ndezi kuti so kuti tingapite poti panopo amalala achita kakasi aliyense amati afuna akoze dziko koma dziko silikukozedwa tikungokhalira kudandaulabe sitikudziwa kuti ino iwo akulimbitsa mtima motani ndipo mtima wawo ngolimba chotani koma chachidziwire nchoti akungofuna kuti iwo matumba wawo adzaze akadzaza basi komanso pamene pali vuto pamene ndimapaona pakuti ndale zathu zinalabwika poyamba pomwe matipate ndi abwino koma penafe tikaona kuti ipira chifukwa chakuti 5 years munthu amakhala kuti akukoza za kunyumba kwake akakoza za kunyumba kwake ndikuti 5 years inayi ndiyotino ayembe mwina kukoza za dziko lake koma ni nthawi imene amakhala kuti ino iyeyo afuna akozekera kuti mwina ndikhoza kusiya udindo ndikuti nkasiya udindo ndidzakhala pomphawi ndikuti ntoleretu ndalama zoti nzikadya kunyumba kwanga ndiliphe pa pension yanga ndi pamene pambokovutira dziko pamene lingasaukire ndikuona kuti ndipatipo chabwino chifukwa aliyense akukhulitsa mimba yake ayi ndi kuyamikeni kwambiri kunchewu. Your point has been noted down anso adokotalawa akulemba but we want to thank you. Unfortunately nthawi kuthamanga tathokoza kuti munatimbira madzulo ano ndithabaya zimatha 099-847-5904. Hello. Hello. Yes, tikudziweni ndi kumene muli. Ine Alan Ngumuya ku Chicago ku USA. Kuli bwanji ku America Angumuya? Kuno kwabwino kwangocha kumene. Ayi chabwino. Ndithodwawo. Mwachidule. Apatseni mona adokotala. Mwachidule. Albanji honorable Your Excellency Dr. Kabambe. Yeah, ndiri bwino kaino honorable. Kuli bwanji ku America? Jina title Your Excellency munaina kuivala basi. Aivale? Aivale ndibasa ivane ya. Oho. Ife siti wele okupa, ndipo siti panga industry for the njono nzovele wea. Mwakwera imene ya Kabambe? Kwa basi. Chifukwa chani? Iliyo nda akuna amene omutaze mwafusi 2014. Anati pulitsapo kumimu ndinapa Mafunso. Unoti bwana ina 2015 nazo tiboma limadziwa za inuyo anandiyankhoti ndimene matipulitsa economics ndinawo zino tiboma athuli likufunika anthu ngati inuyo kuliyendetsa. That was 2015 abwana. Monse amakwezedwa ndimatsata ndipo ndimakumbutsa mwa amenewo chifukwa ndinaona nzeru mwa iwowo kali kale. Ndi pano patabwera ku UTM ndinangonyadira nota mzimu wa malemu Dr. South Kausiri ose mutendere chifukati nakhala opitikedwa kuti mulungu atibweretsera ndani ndi ine kwa ineyo lero ndikungoyankhula ma delegates ndi anthu amene akuyimirira onse a UTM komanso onse amalawi ma delegates sankhani munthu amene tikakamuyimika apo ndikabwera achakwera apo akayankhulane ndipo dziko likamvetsetsa unena kuti utsogoleri wa Malawi usintha ndipo nthawi yosintha ndi inoyo komanso ndikhulupirira kuti mulungu amayendetsa zinthu mwa ndondomeko. Mgwirizano nalo 2025 UTM idzalamo mulungu abwezera mwa Kabambe kuti alamulire UTM 2025 madelegate akasankhe Dr. Kabambe mwanzeru ndi mwa Dr. Kabambe period. Ndikuthokozeni kwambiri bambo Alan Ngumuya kuchokera komwe kwa America mwatilemekeza kwa polisi mbwera udzayimira. Ine ndikula kudzaenda wini hai kuyimira hayi zinavuta basi. Ayi ndifuna dzathandiza Dr. Kabambe. Thank you very much. It's quite interesting and pleasing to hear from you, sir.
Thank you so much. Keep up. Dr. Kabambe, all the best. Yeah, ndikuthokozeni kwambiri. I'm greatly honored and humbled. Thank you so much. Ndi yankhepo nkhani anakamba Ken. Akeni akunchewu. Brand zimene yanena Ken zija. Ndi zinthu zimene zakhazi kuti vuta mdziko lino. Kuti no anthu amalonjeza zinthu akalowa mboma zonse zimene azilonjeza zijazitaya. Ndipo panopa tili ndi boma limene linalonjeza zambiri mbiri zimene mukawafunsa palibe imene akuchikwaniritsa iyayi. Koma zinalonjezedwa kwa Malawi anavotera on that understanding. Koma zonse anazitaya. Ndiye mavuto amene alipo. Inenso ndine mmodzi wa iwo ali okwiya kwambiri ngati Akeniyo opsa mtima. Ndibweretse chisanzo chomwe chija chona kuti ukumuona player ampatsa penalty goalkeeper wachokapo achinye iye uchomukakanika kuchinya goalkeeper atachokapo. Ndiye ukumakhala kuti ino munalonjeza izi zina zosavuta kupanga nkhale pang'ono. Zosavuta ngati ino ziyasona kuti apresident zachepetsa mphamvu zawo. Mwachitsanzo kungochepetsa kuchotsa mphamvu ndi zovuta zimenezo. Pali zambiri mbiri zoti zosavuta kuchito zikanachitika mosavuta koma umaona kuti anthu kukanikiratu izi zachumazi. Monga mena kufotokozera munthu usikokhalira moyo wako mangobwereka katapira ukhalira bwino olo utachita kutani kuti kodi munthu uyu ndi wamisala. Kumachita kuvuta kumvetsetsa zinthu zoti akupanga zinthu zoti ukuziona nzolakwika koma anthu akuzipangabe. Ndi andalewa mmene akhumulira Akeni ndi Amalawi ambiri aunyinji ambiri masiku alembo anafika panasiya povota chifukwa anthu anakhumulira nawo amavotera anena izo koma samakapanga izo. Ndiye ndaonapo chinthu china chake china Brian ndichifotokoza ndibe ndachiona ine. Anthu ambiri andale ena kumalawi kuno upezana kuti analinka grocery akagulitsa ndalama zake apangira kampeni chimene akufuna akalowa pa udindo paja afuna tika grocery kawo kaja ndalama zimene anagwisa ntchito ngati mpamba oti asankhidwira aja akufuna kuti abwezeretse ndalama zimene zija ndi mapeto ake akupita in all this corruption imene yachulukayi. Upeza kuti munthu anali ndi tinthu tochepa asanakhale pa udindo wangokhala nduna zaka zochepa upeza ndi zinthu zambirimbiri kuti zinthu zachokera kuti sizingakhale explain ndi salary ya munthu. Ndi umbava kumachitika pamene pachapo. Ndi Amalawi ndi okhumudwa kwambiri chifukwa kuti andale nzoona dakungokhutitsa mimba zawo. Upeza kuti anali ndi anthu akakokha mmene lamboma ali zambirimbiri izi zachokera kuti mudzatani inuyo ngati mutakafika ku president amene analibe kalikonsewa lero jeni lamba mpaka kukanika kumangira tayi. Brian nanena kale kuti zinthu zofuna kuthetsa mdziko muno kuthetseratu tsankho corruption and zimene tikuti zinaifa UTM kuti dziko la Malawi ngati silithana ndi katangale. We should forget about development. I want you because njira zake zimene tinazika njona kuti timanena zizona kuti budget mukayipanga approve mukampatsa mwana mwachitsanzo kandigulire sweet ukagule zakuti mwana uja akabweretsa mpange cheki kodi zimene zinena kuti zigulidwe zagwidwa muyenerera mitengo yake ndi imene iyi cheki wabweretsa zonse zili m'malo mwake. Maunduna aboma muonetse mukamapatsa ndalama ziyazo poyambira pa mwezi pacha mwana kuti tikupasani 30 million kwacha koyambira kwa mwezi mukapatsa 30 million kwacha muonetsetse zonse zimene akugula munthu ayi imene ya mwezi umenewo zikupangidwa checked ndi ma auditors. Ijamati pre-inspection audit mudzipangira to check kodi procurement inaenda bwino sinaende bwino inaenda bwino sinaende bwino yatere mapeto a mwezi ndaziyambisa ndili ku PS Foreign Affairs ndinkafunsa audit every month at the end of every month mauditors akangopanga check kuti all the procurements and everything else at the end of the month zachitika bwino. Modikira chaka chite zaka ziwiri ndi mudzapanga audit bwino mukamapanga ma audits ngatamena ajawo zikuthandizani una kuti mudzitha kupanga peak ngati pali corruption. Unfortunately we have 7 minutes to go.
a quick reaction to Alan Ngumuya's comments, or you? Ndifuna ndayamikire ndathokoze kwambiri olemekezeka bambo Ngumuya chifukwa chama comments awo abwino kwambiri madzulo ano kako ndi mawa ndikuwathokoza kwambiri atandipanga endosi apempha ma delegates kuti akandivotere ku convention. I'm really honored and humbled by that endorsement. Komadi ndizoona kuti ndinadzapemphedwa nthawi imeneyo School of Government kumimu kuti ndithandizire kupereka understanding ya mmene chuma cha dziko la Malawi chimayendera. Ndeni makhala ndikumapemphedwa nthawi zambiri kumakamba ndi olemekezeka ma members of parliament athu, ndeni makhala ndimafotokoza zambiri zokhudzana ndi mmene chuma cha dziko limayendera. Ndeni kuthokoza nana ndipanga sport that time mpaka lero nakhoza ndipangira support yote. Let's take the one or two calls and then thereafter we'll call it a day. This is Times Radio. Hello. Hello. Hello, mulibwanji bwana. Tili bwino kainu muli bwanji? Bwino bwana. Tikudziweni ndi kumene muli madzulo ano. Jonathan. Jonathan muimbira ku? Jonathan sindikumva ndi mwene muimbira kuti? Kwaje sapo. Kwaje sapo, tinali komweko dzulo kwaje sapo. Tiyankhuleni. Sapo Kabambe. Hello? Mukumveka? Hello? Tiyankhuleni mukumveka? Hello? Ndithu line imene yosili bwino kwenkweni koma akuti akufunirani zabwino. I think that's all what we kuchokera kwaje sapo. Ndathokoza Jonathan, athokoza kwambiri. 099-847-5904. Ndimafuna kuti the last 5 minutes naisungira dala. Maybe let's take this one. Hello? Times Radio, hello? Hello. Tikudziweni ndi kumene muli wawa? Ndiwendera kuno ku Banda. Dzina lanu bwana ku Banda? Mbewe. Tiyankhuleni Mbewe, mwachidule kwambiri nthawi yatithera. Ine ndifuna afusa Kabambe. Yes. Kuti niwo ngati munthu paokha. Kwa ndi kucholo. Anthu akwawo anapangira chani. Okay. Iwo ngata kuzota funa takhalenga sika yoyamba muno. Yes. Kwawo anapanga chani. Chimene anthu apokodo munthu uzandi wathuli. Chabwino. Kwa nduzi wako kumbalanguzi. Masamanjati kumela kufuna rana kainda amene acha. Ndi ayanke pane kuti. Akuyankhani. Funso lanu ndilofunika kwambiri ndipo ndifuna ndikuyamikeni kuti mudapeza mpata otimbira madzulo ano. Powonjezera funso limeneli, I wanted the last 4 minutes. Ndidakufunsani and I'll ask again because nkhani yo imabwera abe. And who they are failing to disassociate you ndi DPP. Amanena kuti simudajokeretu ku DPP. And this is on radio, mafuna kuti because the last time we talked panali pa television. Mwatsimikizira zotani anthu? Ine ndikukumvetsesani, ndikukukhulupirirani mene mukulankhuliramu, koma wandale ngwandale. Kodi munachokeradi ndithu kwathunthu ku DPP? Kapena mtsogolo muno mukhoza kudzachitenganso chipanichi mudawina kupita nacho ku DPP? We want to finish on that note tonight, Dr. Kabambe. Brian, ine chimadabwa ine kusebeno lima kubwera kwa ine ndekha. Anthu ena amachoka ku DPP, kulowa ku MCP, kuchoka kuti, kulowa kuti, UTM ambiri anachokera ku DPP kwa kukapanga form UTM, ali ku UTM. Mafunso limene lisimapita kwa iwo iya. Lima kupita kwa ine ndekha. Iwe tikukaikira. Iwe kachikulisimane iwe ndamene ubwerere. Kodi ena osewa simafunsa bwanji. UTM aja ose akulu onse aja anachokera ku UTM. Ku DPP, yes. Simafunsa bwanji mafunsa amene umanga ulimbana ndini. Ena onse ayi koma ine. Nchani chimene chimamangisa kuti ine ndizikaba simakufunsa funso amene kundikaikira ena onse samakaikiridwa. Brian, ndayankha
many times ndipo bwerezanso. That's right, yeah. That's ine right. ku DPP nalo mphasa yanga ndachoka.